Hello everyone, this is Pretty Love TV. If you dey see this channel, you never subscribe, go subscribe to this YouTube channel, because na here we dey show ogbonge things wey dey happen for social media. All the things wey dey happen, I dey show all of them for this my channel, my people. Today we dey show all the top top celebrity wey attend Davido wedding ceremony yesterday. The party shook. When dem dey say something shook, e shook. See now, the footballer, superstar, musician, actress, actor, all the celebrity, skit maker, all of them enter this place. President, governors, queen, king, all of them attend this ceremony yesterday. I know say BO, OBO na 30 billion na. People wey come, they even pass 30 billion, my people. Nigeria get celebrity. Nigeria, we get celebrity. Make we dey celebrate ourselves because we don work hard for ourselves. See Baba na. Chief Priest dey there, no be small. Obi Cubana dey there. No be, see Very Dark Man, all of them dey there. Osimhen, all of them dey there. Seyi Vodi, all of them dey there. E-Money Baba, all of them dey there. Our beautiful sister Ini Edo, all of them dey there. Ruth Kadiri, all of them dey there. Many, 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 many celebrity wey be say I no know their name, but I know them for Instagram. All of them attend this marriage. So we are so happy for Davido. Happy marriage life to Davido and Chioma. See people na. Choose your celebrity for here. All your favorite celebrity, all of them attend this place. So this party shook. E shook, no be small thing. This party no be small party o. Small small children no dey here o. The top top people in the town na e come here yesterday. See OBO, OBO, 30 billion, 30 billion. See Obi Cubana, Obi Cubana, Baba of the town. See, e still dey here, my people. See all the beautiful, beautiful actress wey come. Oh my God, my people, Nigeria get celebrity. See Davido elder sister. She still dey here. Oh, she's so beautiful. They are so beautiful. All the ladies are here. They are so beautiful. Look at their gown. Ah, I love this dress, man. This is Ini Edo na. Omo, Nigeria get model. They get, omo, top celebrity in town. Ini Edo. All of them dey here. See them. The one wey I no mention their name, I know say na still your celebrity. So make you see them now. See all their fine fine face, my people. Look this party. No one wey no dey. All of them dey kakpe. Even our brother for Benin, Destiny Ebagua, still attend the marriage. No be small thing. No be small thing happen yesterday, my people. Hey, see them now. See agbada na. Agbada dey roll for ground. Everywhere so bobo. Even our king, Ooni of Ife, was there. Ah! Our Governor Adeleke was there. Lagos State Governor was there. Many senator was there. Many the lawyer was there. Judge. Everybody was there. So the party is shook. E get part one, e get part two, e get part three, e get part four, e get part five, e get part six. My people, if una wan see different different video, just go to this YouTube channel. You go see many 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 video wey I carry yesterday. This one na just first entry of the ceremony. Yeah, see our people. Nigeria get people. Make we dey celebrate this our country. God don bless us. God bless us with king and queens, president, governors, senators, lawyer, judge, celebrity. We get everything for Nigeria, my people. This party no be small party o. No be where children dey go. Here na 30 billion gang. 30 billion gang na dey here. See them na. See people. Ah, my people. So make una watch this video to the end. Oh, Cubana Chief Priest. Ah, e dey gidigba for Davido back. Anywhere wey you see Davido yesterday, you go see Cubana Chief Priest for there. See all the men na, all the men wey matter for town. All of them dey this marriage yesterday, my people. No be small marriage o. So make you see your favorite celebrity and see your own on comment section, so that make sure the one you know on comment section their names, because me, I don't know many of their name, but I know many of them. I don't know their name. So say your name, your own favorite celebrity name on comment section. So see you guys later. Bye bye.